Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны иаҭаауеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи академиатә театр атруппа еиуеиԥшым арепертуарқәа рыманы. Иахьа Нхыҵынтәи асасцәа ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рзы асценаҿ иқәдыргылеит зегьы еицырдыруа Шарль Перро илакә «Хылԥа ҟаԥшь». Сколько в лесу бабочек и цветов! Они всё ждут меня, ждут! Ну, пусти меня, мама! Нет, нельзя. В лесу очень-очень страшно. Атеатр иҩныҩуан ахәыҷқәа рыбжьы, иҭацәыз ҭыԥк убомызт. Алакә ахәаԥшразы арахь иааит ақалақь еиуеиԥшым ашколқәа реиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иахәаԥшуан асценаҿы ахылԥа ҟаԥшь дзықәшәоз ахҭысқәа. Аԥшьбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Ҭали Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу алакәқәа ирыбзоураны ахәыҷқәа ишеилыркаауа аԥсҭазаараҿы иҟоу ацәгьеи абзиеи. Ахәыҷы дшыхәыҷу агьама иурбароуп, уброуп иахьеиликаауа абни ауаҩы ила иабо, есымша иаҳа ирацәаны ихаҿы инхоит, иаҳауагьы аҵкыс. Убри аҟынтәи убра ахәыҷы атәашьа, агылашьа, ахымҩаԥгашьа, зегьы-зегьы ирҵатәуп. Сара Азиа сгәаԥхеит, избанзар иара есқьынгьы дыччон, насгьы зегьы дарччон. Иара даараӡа дыбзиан, исгәаԥхеит даараӡа. Насгьы зегьы хәмаруаз сгәаԥхеит, хылԥа ҟаԥшьгьы сгәаԥхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы ихәмаруаз. Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиатә театр асахьаркыратә напхгаҩы иажәақәа рыла, аԥсуа драматә театри дареи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоижьҭеи акрааҵуеит. Аԥснытәи ахәыҷқәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу алакәқәа гәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Знаете, вот что меня поразило? Как дети, с какой радостью они шли на эти спектакли. Вот поэтому наш приезд обусловлен именно этим. И там была одна маленькая девочка, я всегда про это говорю, одна маленькая девочка, она такая, ну, просто ангелочек. Она вышла на улицу и начала плакать: «Папа, я ещё хочу!» И вот мы исполнили её просьбу. Мы приехали ещё раз. Алакә «Хылԥа ҟаԥшь» иахәаԥшырц зҭаху атеатр иаҭаарц рылшоит уаҵәгьы. Ҭагалан Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә театр актиорцәа Аԥсны дырҩегьых иаҭаауеит. Урҭ ррепертуар аҿы иҟалоит Хетагуров, Хугаев, Шекспир уҳәа еицырдыруа раԥҵамҭақәа рыла иқәыргылоу аспектакльқәа. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.